Del polvo de una pequeña aldea a la grandeza de un imperio. La historia de Roma fue la de una civilización que moldeó el mundo occidental. Lección número 58. Ecos de un imperio. El ascenso y la caída de Roma. In the annals of history, few names resonate with the sheer gravity of Rome. What began as a modest settlement on the banks of the Tiber would evolve, through centuries of ambition, conquest, and ingenuity, into a civilization that reshaped the known world and left a legacy echoing through time. Rome's ascent was anything but inevitable. Born amid the rivalries of neighboring tribes and Etruscan rulers, the early Romans forged their identity through resilience and adaptability. The expulsion of kings in 509 before Christ marked the birth of the Republic, a daring political experiment where power rested, at least nominally, in the hands of elected magistrates and senatorial elites. Yet, the Republic was a paradox. It cherished liberty while expanding its dominion with relentless aggression. From the dusty hills of Hispania to the marble cities of Greece, Roman legions carved out an empire with discipline, cunning, and often ruthless force. Roads stretched like veins across the continent, binding disparate cultures into a single imperial organism. Rome did more than conquer, it absorbed, refined, and reimagined. Its legal systems, architectural innovations, and philosophical borrowings from the Greeks formed the scaffolding of Western civilization. Latin, the tongue of the Caesars, would become the seedbed for countless modern languages. But with greatness came fragility. As the Republic grew, so too did internal divisions. Wealth flowed inward, but inequality widened. Ambitious generals like Julius Caesar, once servants of the state, began to blur the line between duty and dominion. In 44 before Christ, with the dictator's assassination, the Republic gasped its final breath. From the chaos emerged Augustus, Rome's first emperor, cunning, patient, and politically astute. His reign ushered in the Pax Romana, a golden century of relative peace, prosperity, and cultural efflorescence. Rome was no longer just a city, it was an idea, a world unto itself. But empires are delicate things. Over time, the machinery of Rome grew cumbersome. Corruption festered. The frontiers frayed under pressure from Germanic tribes and Persian adversaries. The division of the empire into East and West in the late 3rd century was less a solution than a symptom. When Rome fell, it did not vanish so much as metamorphose. In Constantinople, the Eastern Roman Empire, later known as Byzantium, endured for another 1,000 years. And in Europe's collective imagination, the ghost of Rome persisted, shaping laws, dreams, and identities. Es momento de responder a las 4 preguntas de comprensión. No dudes en pausar el vídeo si lo ves necesario. What key political transformation marked the beginning of the Roman Republic? ¿Qué transformación política marcó el inicio de la República Romana? How did the Roman Empire manage to integrate such a vast and diverse range of territories and cultures? ¿Cómo logró el Imperio Romano integrar territorios y culturas tan diversos? What factors contributed to the decline and eventual fall of the Western Roman Empire? ¿Qué factores contribuyeron al declive y caída del Imperio Romano de Occidente? In what ways did the legacy of Rome continue after the fall of the Western Empire? ¿De qué forma continuó el legado de Roma después de la caída del imperio? Las siguientes son las 10 expresiones principales de la historia. With the sheer gravity. Con la enorme gravedad. As a modest settlement. Como un asentamiento modesto. Born amid the rivalries. Nacido en medio de las rivalidades. It cherished liberty. Valoraba la libertad. The scaffolding of Western civilization. El andamiaje de la civilización occidental. Wealth flowed inward. La riqueza fluía hacia el interior. Began to blur the line. Comenzó a difuminar la línea. Corruption festered. La corrupción se agravó. The machinery of Rome grew cumbersome. La maquinaria de Roma se volvió pesada. The frontiers frayed under pressure. Las fronteras se deshilachaban bajo la presión. Vamos a repetir la historia en inglés, traducida al español poco a poco, para afianzar lo que has aprendido.
In the annals of history, few names resonate with the sheer gravity of Rome. En los anales de la historia, pocos nombres resuenan con la misma fuerza que Roma. What began as a modest settlement on the banks of the Tiber would evolve, through centuries of ambition, conquest, and ingenuity, into a civilization that reshaped the known world and left a legacy echoing through time. Lo que comenzó como un asentamiento modesto a orillas del Tíber, evolucionó a lo largo de siglos de ambición, conquista e ingenio, en una civilización que transformó el mundo conocido y dejó un legado que sigue resonando a través del tiempo. Rome's ascent was anything but inevitable. Born amid the rivalries of neighboring tribes and Etruscan rulers, the early Romans forged their identity through resilience and adaptability. El ascenso de Roma no fue inevitable. Nacida entre las rivalidades de tribus vecinas y dominaciones etruscas, los primeros romanos forjaron su identidad a través de la resistencia y la adaptabilidad. The expulsion of kings in 509 before Christ marked the birth of the Republic, a daring political experiment where power rested, at least nominally, in the hands of elected magistrates and senatorial elites. La expulsión de los reyes en el 509 a.C. marcó el nacimiento de la República, un audaz experimento político en el que el poder residía, al menos en teoría, en manos de magistrados electos y élites senatoriales. Yet, the Republic was a paradox. It cherished liberty while expanding its dominion with relentless aggression. Sin embargo, la República era una paradoja, valoraba la libertad mientras expandía su dominio con una agresividad implacable. From the dusty hills of Hispania to the marble cities of Greece, Roman legions carved out an empire with discipline, cunning, and often ruthless force. Desde las áridas colinas de Hispania hasta las ciudades de mármol de Grecia, las legiones romanas forjaron un imperio con disciplina, astucia y, a menudo, con una brutalidad despiadada. Roads stretched like veins across the continent, binding disparate cultures into a single imperial organism. Las carreteras se extendían como venas por el continente, uniendo culturas dispares en un solo organismo imperial. Rome did more than conquer, it absorbed, refined, and reimagined. Roma no solo conquistó, absorbió, refinó y reinventó. Its legal systems, architectural innovations, and philosophical borrowings from the Greeks formed the scaffolding of Western civilization. Sus sistemas jurídicos, innovaciones arquitectónicas y préstamos filosóficos de los griegos se convirtieron en la base de la civilización occidental. Latin, the tongue of the Caesars, would become the seedbed for countless modern languages. El latín, lengua de los Césares, sería la semilla de innumerables lenguas modernas. But with greatness came fragility. As the Republic grew, so too did internal divisions. Pero con la grandeza vino la fragilidad. A medida que crecía la República, también lo hacían las divisiones internas. Wealth flowed inward, but inequality widened. La riqueza fluía hacia el centro, pero la desigualdad se acentuaba. Ambitious generals like Julius Caesar, once servants of the state, began to blur the line between duty and dominion. Generales ambiciosos como Julio César, antaño servidores del Estado, comenzaron a difuminar la línea entre el deber y el poder absoluto. In 44 before Christ, with the dictator's assassination, the Republic gasped its final breath. En el 44 a.C., con el asesinato del dictador, la República exhaló su último aliento. From the chaos emerged Augustus, Rome's first emperor, cunning, patient, and politically astute. Del caos emergió Augusto, el primer emperador de Roma, astuto, paciente y políticamente hábil. His reign ushered in the Pax Romana, a golden century of relative peace, prosperity, and cultural efflorescence. Su reinado dio paso a la Pax Romana, un siglo dorado de relativa paz, prosperidad y florecimiento cultural. Rome was no longer just a city, it was an idea, a world unto itself. Roma ya no era solo una ciudad, era una idea, un mundo en sí misma. But empires are delicate things. Over time, the machinery of Rome grew cumbersome. Pero los imperios son entidades delicadas. Con el tiempo, la maquinaria romana se volvió pesada. Corruption festered. The frontiers frayed under pressure from Germanic tribes and Persian adversaries. La corrupción se propagó. Las fronteras cedían ante la presión de tribus germánicas y adversarios persas. The division of the empire into East and West in the late 3rd century was less a solution than a symptom. La división del imperio en Oriente y Occidente a finales del siglo III fue más un síntoma que una solución. When Rome fell, it did not vanish so much as metamorphose. In Constantinople,
the Eastern Roman Empire, later known as Byzantium, endured for another 1,000 years. Cuando Roma cayó, no desapareció, sino que se transformó. En Constantinopla, el Imperio Romano de Oriente, más tarde llamado Bizancio, perduró 1000 años más. And in Europe's collective imagination, the ghost of Rome persisted, shaping laws, dreams, and identities. Y en el imaginario colectivo europeo, el fantasma de Roma persistió, moldeando leyes, sueños e identidades. Si quieres ayudar al canal, dale un like y suscríbete. Sigue practicando y nos encontraremos en la próxima lección.